Zakaj pa jočeš? Kaj pa je? Kaj se je zgodilo? Kaj se je zgodilo? Bojim. Bojim se. Česa se bojiš? Povej. Bojim se otrok. Otrok? Zakaj, Niki? Samo poglej, kako so prijazni in mirni. Zdajle so že prijazni in mirni. Doma pa... Kaj doma? Doma so pa bolje, da mi ne pridejo blizu. Ampak zakaj? Zdajle tukajle so prijazni in mirni. Doma so se pa tako grdo igrali z mojo lutko, da so jo polomili. Mojo mojco. Kdo je to napravil? Ne vem, lahko da tistele punčka ali pa tistele fantek. Glavo so jo trgali. Kaj pa zdaj? Katja joče mulce brez glave. Kako naj zdaj igramo? Kam nekje je izginila glava? Nekje mora biti. Poiščimo jo. Poiščimo jo. Mucek se je z njo igral. Mucek! Pokličimo Mucka. Mucek! Mucek! Mjav, mjav! Kaj bi radi? Veš kaj? Ti si se igral z lutkino glavo, pa se je menda nekam izgubila. Mjav, zakotalila. Bi nam poiskal to glavico? Boš? Mjav, poiskal jo bom, ko bom dobil malo mleka. Lačen sem. Mjav, mjav. Kako ne zdaj igramo, ker lutka brez glave ne more nastopati. Mucek bo pomagal iskati. Skrbeli kakšno lepo pero, da si ga bom zataknil za klobuk. Kako ne zdaj igramo, ker
te. Telegrama, ker ljudska brezglave ne more nastopati. Mucek bo pomagal. Mateusz bo pomagal iskati glavico. Če bo dobil pero. Petelinček pomaga iskati glavico. Če jajce dobi, na drugo podari. Iskati glavico. Če go Jedeta, saj že grem, že tečem. A vi me kličete, otroci? Se greste spet, kakšen nočije, kaj? Ne, teta Urška, kje pa? Resno delo imamo. Otroci bi vas radi prosili za malo koruze. Koruze? Za koga? Za kokoško, da bo znesla jajce. In jajce? Za koga bo jajce? Za Petelinčka, da nam bo dal pero. In pero? Za koga bo pero? Za dedka Matevža, da bo pokosil travo in nam dal seno. In seno? Za koga bo pa to? Za kravico, da nam bo dala mleko. In mleko? Čemu vam bo? Veš, mleko bo za Mucka, ker je lačen in bo potem poiskal Lutkino glavico, ker Lutka brez glave ne more nastopati. Jedeta, kako zapletena reč. No prav, stopila bo po koruzo zrnje, vi pa prosite psa Bučka, naj ta čas malo popazi na mojo hišo. Kako ne zaigramo, ker ljudska brezglave ne more nastopati. Mucek bo pomagal iskati glavico. Če bo dobil malo mleka, kravica pomagaj iskati glavico. Mi ti bomo dali seno. Matevž bo pomagal iskati glavico. Če bo dobil pero. Petelinček pomagaj iskati glavico. Če jajce dobi, na drugo podari. Kokoška pomagaj iskati glavico. Če koruzo dobi, nam jajce podari. Kokoška pomagaj iskati glavico. Saj bo Bučko čuva hišico. Tam zaigrali bomo igrico. Otroci, boš pokličimo Bučka. Bučko, Bučko. Hau, sem že prišel, hau, gremo na lov. Ne gremo na lov. Lepo paziti moraš na hišo tete Urške, ker je teta Urška nesla kokoški koruzno zrnje, da bo kokoška znesla jajce Petelinčku. Da bo Petelinček dal pero dedku Matevžu. Da bo dedek Matevž pokosil travo in nam dal seno. Da bo kravica dala mleka Mucku. In da bo Mucek poiskal Lutkino glavico, ker Lutka brez glave ne more nastopati. Hau, naprav, popazil bom na hišico, vi pa mi dajte piti. Kar žabo prosite, naj vode prinese. Hau. Saj ne vemo, kje je žaba, ki pod vodo plava. Račka nam poišče žabo, zato pokličimo Račko veslačko. Pokličimo jo. Račka! Tu sem, kaj želite? Prosim, preišči lako in pokliči teto žabo. Z veseljem naredim uslugo. Poiskala bom vam teto žabo. Ga. Kako ne zaigramo, ker ljudska brezglave ne more nastopati.
če koruzo dobi, nam jajce podari. Družka pomagaj iskati glavico, saj bo bučko čuva mišico. Račka pomagaj iskati glavico, poskala v ribniku bo žabico. Vam zaigrali bomo igrico. Kvak, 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 pa sem kvakala k vam. Kaj ne vam dam? Draga teta žabica, bi lahko prinesla malo vode za bučka? Bučko bo popazil na hišo, da bo teta Urška nesla kokoški koruzno zrnje, da bo kokoška znesla jajce Petelinčku, da bo Petelinček dal perodetku Matevžu, da bo dedek Matevž pokosil travo in nam dal seno, da bo kravica dala mleka Mucku in da bo Mucek poiskal Lutkino glavico, ker Lutka brez glave ne more nastopati. Kvak, dobro, prinesla bom vodo, ne bo. Vi pa cvetico mi dajte za to, da jo bom lahko dala žabcu za rojstni dan. Ampak saj vidiš, da tukaj nimamo cvetic. Vprašajte Katjo, Kvak, če jo ima. In če jo ima, Kvak, pa naj vam jo da. Kvak. Kako ne zaigramo, ker Lutka brez glave ne more nastopati. Mucek bo pomagal iskati glavico, če bo dobil malo mleka. Kravica pomagaj iskati glavico, mi ti bomo dali seno. Matevž bo pomagal iskati glavico, če bo dobil pero. Petelinček pomagaj iskati glavico, če jajce dobi, nam bo podali. Kokoška pomagaj iskati glavico, če koruzo dobi, nam jajce podali. Kokoška pomagaj iskati glavico, saj bo bučko čuva mišico. Račka pomagaj iskati glavico, poiskala v ribniku bo žabico. Žabica pomagaj iskati glavico, saj boš dobila lepo rožico. Vam zaigrali bomo igrico. Otroci, dož pokličimo Katjo. Katja! Ste našli glavo moje mujce, uboga moja mujca. Katja, veš, kaj te prosimo? Daj nam cvetico. Cvetico? Zakaj pa vam bo? Dali jo bomo žabi. Zakaj cvetico žabi? Da bo prinesla vodo za bučka. Zakaj vodo bučku? Da bo popazil na hišo tete Urške. Pa zakaj? Zato, da bo teta Urška nesla kokoški koruzno zrnje, da bo kokoška znesla jajce Petelinčku, da bo Petelinček dal perodetku Matevžu, da bo dedek Matevž pokosil travo in nam dal seno, da bo kravica dala mleka Mucku in da bo Mucek poiskal Lutkino glavico, ker sama veš, da Lutka brez glave ne more nastopati. Prav, dala vam bom cvetico, ampak samo, če mi boste zapeli kakšno lepo pesmico. No, otroci, zdaj pa le dajmo, zapojmo Katji našo pesmico. Kako ne zaigramo, ker Lutka brez glave ne more nastopati. Mucek bo pomagal iskati glavico, če bo dobil malo mleka. Kravica pomagaj iskati glavico, mi ti bomo dali seno. Matevž bo pomagal iskati glavico, če bo dobil pero. Petelinček pomagaj iskati glavico, če jajce dobi, nam zelo podali. Kokoška pomagaj iskati glavico, če koruzo dobi, nam jajce podali. Kokoška pomagaj iskati glavico, saj bo bučko čuval mišico. Račka pomagaj iskati glavico, poiskala v ribniku bo žabico. Žabica pomagaj iskati glavico, saj boš dobila lepo rožico. Katja pomagaj vzgajati glavico,
otroci, hvala vam. Že tečem, takoj bom dala žabi cvetico. Ga, ga, ga. Izvoli, Račka. Ga, ga, ga. Ulica, podavina. Kvak. Izvoli. Hvala, hvala. Ga, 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 ga. Cvetko kvak sem že dobila. Zdaj bom bučka napojila. Kvak, kvak. Ho, ho, spil sem vodo zo, pazil bom na hišico. Ho, ho, ho. Tako, bučko že pazi, zdaj pa lahko grem po tisto. Po kaj že? Na, pa ne vem več. Nekaj ste me prosili, pa ne vem več kaj. Ta moj spomin, ta moj spomin. Po koruzo. Jedeta seveda po koruzo. Le kako ste si to zapomnili? Na, zdaj pa ne vem več. Za koga bo koruza? Za kokoško. Kaj? Za koga? Za kokoško. Seveda za kokoško. Že grem, že tečem, takoj jo bom dala. Ko, ko, ko. Kako koruza je tetka prinesla. Jaz, petelinčko, sem jajčece znesla. Ko, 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 ko. Kikiriki, kikiriki. Dedek pero za klobuk ne dobi. Viš, kakšno lepo pero. Zdaj pa kar vrš, kravica mora dobiti seno. Dedek Matevž, koš se nam je dal. Mucek bo mleko dobil cel pokal. Mu, mu, mu. Mjav, mjav. Zdaj, ko se mleka napil se, mjav, glavico lutke se vam poiskal. Mjav. Tako, lutka je spet cela. Otroci, vaš pokličimo Katjo. Katja! Katja! Joj, moja Mojca je spet cela. Hvala vam, hvala vsem, ki ste pomagali popraviti mojo lutko. Poglejte, kako je zdaj vesela. Hop, hop, hop. Mojca, moja lutka. Za konec pa zapojmo še lepo pesmico. Ja! Kako naj zdaj igramo? Lutka Mojca je brez glave. Mucek bo pomagal iskati glavico, če bo dobil mleko. Kravica dobila bo seno, Matevž dobil bo pero. Petelinček jajček dobi, kokoška koruzo dobi. Teti Ruški bo bučko čuva hišico, Račka poiskala bo žabico. Žabica dobila je rožico, Katja bo pomagala rožico utrgala. Dobili smo ji pesmico, zaigrali bomo igrico. Igrico o polomljeni lutki.
mišico, čuva mišico, vrača pesara.